Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Fet lindepandans Lenn finn selebre yer dan Trianon. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti prezan. Bann proze devlopman dan Moris ki finn benefisie soutien Lagrand Peninsil ti o sant diskour O Komiser de Lind, Nandini Singla. Bann premie peyman alokasion mansiel 2000 roupi pou bann zanfan aze 3 a 10 an par MRA finn deza koumanse. Ki bann kriter ek osi ki bann modalite pou kapav fer enn demann, detay dan sa zournal la. Pena okenn ka lokal mpox ki finn detekte dan Moris, bann lotorite finn ranfors bann mezir saniter, sirtou dan lepor ek dan airport. L'OMS finn aktiv so pli o nivo dalert saniter o nivo internasional. Stasion meteo Vacoas finn emet enn avi de fort houle pou Moris ek Rodrig. Bann laoul 4 met andeor resif pou afekte leta de lamer dan nou lagon sa wikenn la ek lindi. Ek nouvel deor, eripsion volkan Etna dan Litali finn afekte plizier vol ek finn mem koz fermtir airport. Pou mark fet lindepandans Lenn, Haute Commission de l'Inde finn organiz yer tanto enn evennman o an kouler dan RM Garden dan Trianon. Plizier digniter kouma Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti prezan. Dan so diskour, O Komiser de Lind, Nandini Singla finn indike ki lane dernier, 50 proze de devlopman ki finn asiste par gouvernman indien finn inogire. Li finn osi rapel ki 58 lezot proze kominoter zot an kour de devlopman dan Moris, dan Rodrig ek dan Agalega. Nandini Singla dir ki sa inisiativ la pa ti pou kapav rann posib san leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. An 2023, Lasanble Zeneral Nasion Zini finn ofisielman rekonet linportans kiltir mil, li asir sekirite alimanter. Vande Mataram, Vande Mataram. Dan Lenn, sa kiltir la ena enn linportans signifikatif pou bann agrikilter pou konbat povrete. A lokazion lindepandans Lenn, Haute Commission finn promouvwar sa bann valer ansestral la, ki touzour ena enn plas dan devlopman modern. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti parmi bann invite ki finn viv sa lexperyans inik la, Lenn ek so ris kiltir ki bien ot an kouler. An 1947, kan Lenn ti gagn lindepandans, popilasion Moris ti selebre sa levennman la. Ek an 1968, kan Moris finn akit li de kolonizasion britanik, Lenn finn osi selebre. Bann moman istorik ki O Komiser Lenn finn repran dan so diskour. Ladies and gentlemen, you may also be surprised to know that one G2G agreement was signed every month on an average last year between our two countries. You may be equally amazed to hear that nearly 50 new India-assisted development projects were inaugurated in Mauritius last year. This includes 38 new community development projects such as soccer pitches, jogging tracks, an airstrip, jetty, and six community projects in Agalega. None of this would have been possible without the outstanding support and leadership of the Honourable Prime Minister, Shri Pravind Kumar Jugnauth, and the commendable assistance of the Government of Mauritius in deepening India-Mauritius relations. Bann manm High Commission Women Association finn prezant enn program kiltirel. Bann digniter finn zwenn bann invite prezan. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, alokasion mansiel 2000 roupi pou bann zanfan aze 3 a 10 an finn deza fini koumans peye pou mwa zwiye. Sa alokasion la, pou rapel, ti anonse dan diskour bidzeter 2024-2025. Se MRA ki finn gagn laresponsabilite a fer peyman de sa CSG School Allowance la, obzektif soutenir pouvwar dasa de bann Morisien. Ki bann kriter ek osi ki bann modalite pou fer enn demann, Mo propoz ou ekout Amik Teeluckdharry, direkter adwin Taxpayer Education and Communication Department, depi MRA. Bon, zanfan la, li bizin finn fini gagn 3 an le 1er zilye sa lane la, e peyman la pou kontigne ziska mwa kot bann zanfan zot ariv laz de 10 an diran lane finansier ankour. Epi, zanfan la, li bizin sitwayin morisien ki pe viv dan Moris. Pou kapav fer laplikasion, le paran, dabor, li ouver enn kont. Li ouver enn kont an bank pou lanfan, ok? Mintnan, sa kont la, li kapav, paran la, li kapav ouver li jointly. Donk, paran la, li bizin ena so nimero kart idantite. Epi, pou lanfan, la osi, lanfan, lor so lak de nesans, ena enn nimero didantifikasion. Li met sa nimero la, li swiv bann prosedir ki mintnan inn vinn ase komin, ok? Epi, bon, li soumet so aplikasion. Egalman dan laktialite, Lorganizasion Mondial de la Sante finn aktiv merkredi so pli o nivo dalert saniter o nivo internasional fas a ogmantasion de bann ka maladi mpox dan Lafrik. Sa maladi la finn fer omwin 548 mor depi komansman lane dan Repiblik Demokratik Kongo. Sa maladi la provok bann lafiev ek bann eripsion kitane. Anou fer lepwin. Mpox, li enn maladi ki propaz li depi bann zanimo a bann et imin, me ki osi transmet par kontak fizik avek enn dimoun ki infekte. Maladi la ti dekouver pou premie fwa an 1970 dan Repiblik Demokratik Kongo. So bann sinptom se lafiev, gonfleman bann ganglion likou ek bann bouton lor labous ek lor figir. Mardi dernie, Lazans Lasante Linion Afrikenn finn deklar enn irzans de sante piblik ek finn lans enn lapel a aksion pou anrey so propagasion. This is not just an African issue. Sa problem la pa konsern zis Lafrik, me se enn menas mondial. Se enn viris ki explwat nou vilnerabilite ek nou bizin soutenir sakenn. Mazorite 15 000 ka ki finn resanse sa lane la dan Lafrik, zot lie a enn varyan group N ki prezan dan Lafrik santral, me bann preokipasion zot konsern enn souch emerzan ki finn idantifie kouma group NB ki fer aparet bann bouton lor lekor partou. Maladi la, ki ti ansiennman koni kouma variole du singe, ti resanse dan 16 pei afrikin an 2022. OMS ti alor dekret alert maksimal ant zilye 2022 a me 2023. Merkredi, Organizasion Mondial Lasante finn deklans so pli o nivo dalert saniter a nivo internasional fas a ogmantasion bann ka mpox dan Lafrik. Li kler ki enn repons internasional koordone li esansiel pou kapav met fin a sa epidemi la ek pou kapav sov bann lavi. Dapre l'OMS, ena de vaksin kont sa maladi la ek enn vaksinasion rapid kapav protez bann popilasion a risk. Yer, Lasued finn konfirm enn premie ka mpox lor so teritwar. Dimoun la ti infekte pandan enn sezour dan enn rezion Lafrik. Zordi, ena enn ka ki finn repertorie dan Pakistan. Kabine ministeriel finn zwenn azordi, li finn pran not dife ki le 14 out dernie, Lorganizasion Mondial de la Sante finn deklar maladi mpox kouma enn irzans de sante piblik de porte internasional. Minister Lasante finn met azour protokol zestion de bann ka de mpox ki ti elabore an 2022. Konsey de Minis finn osi aprouv introdiksion Revenue Appeal Tribunal Bill dan Parlman. Sa proze de lwa la prevwar kreasion d'enn Revenue Appeal Tribunal ki pou repran bann fonksion ek bann pouvwar Assessment Review Committee an verti Mauritius Revenue Authority Act. Kabine finn osi aprouv proklamasion Mauritius Food Standards Agency Act 2022, ki prevwar kreasion d'enn organism konsiltatif ki pou responsab a evalie ek propoz adopsion bann norm alimanter, koordone ek examinn sistem kontrol de bann danre alimanter. Lobzektif, se asir enn degre eleve de konfians de bann konsomater dan sekirite ek kalite nitrisionel de bann aliman. Kabinet finn osi pran not promilgasion Finance and Audit Amendment of Schedule Number 2 Regulations 2024 ek Finance and Audit Climate and Sustainability Fund Regulations 2024. Sa bann regleman la prevwar ki Fon pou leklima e ladirabilite ek Fon Nasional pou Lanvironnman konsidere kouma bann fon spesial sou Finance and Audit Act pou finans bann proze ki pou kapav lit kont sanzman klimatik. Konsey de Minis finn osi aprouv kreasion Digital Health Agency, ki pou enn lantrepriz gouvernmantal ki pou ena laresponsabilite met an plas proze e-health ek bann lezot inisiativ nimerik dan Minister Lasante. Kabinet finn osi aprouv enn protokol dakor ant Liniversite de Teknolozi de Moris ek Liniversite Internasional INTI de la Malaizi pou ranfors kolaborasion ek o nivo de bann aktivite akademik ek osi bann program dintere mitiel. Kabinet finn pran not bann progre proze Manufacturing 4.0 ki viz a ed anviron 100 PME inplike dan sekter manifaktirie pou ki zot kapav integre bann teknolozi lindistri 4.0 dan zot prodiksion pou kapav amelior zot konpetitivite. Konsey de Minis finn osi aprouv mizanplas National Strategy Adolescent Health 2024-2029, ki finn elabore konzwintman par Minister Lasante ek l'OMS. Sa stratezi la pou ofer enn apros global an partenaria avek plizier minister, bann ONG ek sosiete sivil, entre autres. Pena okenn ka lokal mpox ki finn detekte dan Moris, se seki Minis Lasante Dr Kailesh Jagutpal finn afirme dan enn konferans de pres ki finn fer dan Port Louis azordi tanto. Bann lotorite morisienn finn desid ranfors bann mezir sekirite saniter dan bann pwin dantre Moris, sirtou dan lepor ek dan airport. Lalis de bann pei a risk finn dezorme etann a plis ki 110 pei. Bann pasaze ki sorti depi sa bann pei la pou etrwatman sirveye pandan 21 zour. Moris ek Rodrig zot sou lekou d'enn avi de fort houle sa wikenn la, swa apartir 4 er dimatin demin, ek li pou anviger ziska lindi le 19 out a 4 er tanto, pou ena bann laoul 4 met andeor bann resif, ek sa pou inflians leta de nou lamer dan bann lagon ki trouv dan lwes, dan les ek lesid. Seki stasion meteorolozik Vacoas pe prevwar, letan dan Moris pou gate apartir dimans an rezon d'enn antisiklonn ki pe apros nou rezion. De lot kote, pou ena move letan dan Agalega an rezon d'enn depresion tropikal ki pe evolie lwin de lil. Anou ekout bann explikasion Sudhir Bigoo, Acting Deputy Director depi stasion meteorolozik Vacoas. Sa sistem la, li pou bouz dan enn direksion zeneral de lwes e de se fe, li pou rapros li gradielman avek Agalega. Me se sera plito lasemenn prosenn kot li pou koumans vreman inflians letan. Mintnan, a Moris e Rodrig, seki pe arive, nou ena bann laoul ki zenere lwin o sidwes de Maskaregn. Sa bann laoul la, zot pou koumans inflians leta de lamer se wikenn e bann vag, zot kapav de lord de 4 met andeor. Bann laoul la, zot kapav mem afekte bann lagon ek bann rezion an bas altitid. Nou pou ena enn warning pou heavy swell e li pou valid ziska lindi 19 out 2024. An seki konsern letan mem, gradielman, avek enn ase for antisiklonn o sid de Maskaregn, letan pou koumans sanze gradielman apartir di dimans ek li pou vinn vante avek bann ti lapli, sirtou lor bann oter ek bann versan ovan. Ti pe dir ou li taler la, pena okenn ka lokal mpox ki finn detekte dan Moris, se seki Minis Lasante Dr Kailesh Jagutpal finn afirme dan enn konferans de pres ki finn fer dan Port Louis azordi tanto. Bann lotorite morisienn finn desid ranfors bann mezir sekirite saniter dan bann pwin dantre Moris, sirtou dan lepor ek dan airport. Ziska zordi, napa finn detekte okenn ka mpox dan Moris, enn maladi ki osi koni kom variole du singe. Sa maladi la, li manifeste par bann sinptom similer kouma enn infeksion viral kouma lafiev ek bann douler, me li sirtou disting li par bann lezion kitane. Mpox li transmet depi zanimo a lom e osi depi enn dimoun infekte a enn lot direkteman ou indirekteman. Bizin kone ki ofiramezir ena bann lezion kitane ki devlope. Ena so bann faz ki deroule ek li fer bann krout ki bann krout tonbe. Maladi la, li kapav transmet par bann kontak direk, indirek, kapav kontrakte par vwa direk. Direk, se kwa? Si, par exanp, ena kikenn ki asize a long term fas a fas, zot kapav gagn li. Vedir bann materyel ki dimoun infekte la inn servi, li gagn viris la, donk par mod indirek osi, enn kikenn kapav kontrakte li. A Moris, pou lemoman, nou kapav depiste, se le PCR ki fer a CHL mem, setadir laboratwar de Candos. Tretman, li de supportive care ek bizin izol bann pasian la, ki, dapre protokol, sak lopital ena zot lasal ki'nn dekrete pou examinn pasian ek pou admet pasian osi. Avek lirzans de sante piblik internasional ki finn deklare par l'OMS, Moris pe ranfors so protokol saniter. Lalis de bann pei a risk, li pe ogmante, li pe pas a plis ki 110, ek bann pasaze depi sa bann rezion la, zot pou swivi de pre pandan 3 semenn. Pou met sou sirveyans tou bann dimoun ki sorti dan sa bann pei la. Enn senario kot enn dimoun li rantre, li pena okenn problem, lerla li pou res sou sirveyans, pou ena le biro saniter ki pou pran kontak avek li pandan 3 semenn. Lapopilasion, fode pa zot panike. Li enn maladi kom tan dot ki sou sirveyans, par exanp, nou ena palidism, nou ena chikungunya, nou ena deng. Bann dispozitif diagnostik ek bann tretman finn met an plas dan bann sant de sante. Dan Moris, ena 1000 vaksin. Lamaladi, li pena okenn tretman spesifik, so tretman se sintomatik. Eski nou ena enn vaksin pou mpox? Wi, ena enn vaksin. Alor, lapopilasion ki expoze avek mpox, biensir, nou kapav fer vaksin. Nou ti pas enn komann an 2022, kot nou deza ena 1000 doz de vaksin ki nou finn garde, e bann vaksin ki li pou expire apre 10 an. Sa bann vaksin la, zot destine a bann pros de bann dimoun ki finn infekte, bann dimoun ki ena bann komorbidite, zot touzour res bann pli vilnerab fas a sa maladi la. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Enn nouvo lopital dan Flacq Constance pou inogire ofisielman mardi le 20 out. Me li pe koumans ofer bann servis lasante apartir lindi, le 19 out. Si ou abitie al lopital Bruno Cheong ek si ou ena randevou laba, ou pou bizin al nouvo lopital Flacq a Constance apartir lindi, le 19 out. Laba ou pou kontigne gagn tou ou bann swin ek pou ena enn swivi medikal. Parmi bann servis ki pou ena, outpatient department, konsilte avek bann dokter, fer bann tes medikal, al tir disan, pran medikaman dan farmasi ek lezot servis spesialize. Nouvo lopital Flacq osi ena so servis casualty, irzans ek anbilans, servis kardiak, ICU, zinekolozi, ortopedi ek ankor lezot. Ena tou ekipman ek staf pou fer bann operasion. Apartir le 19 out, bann pasian ki deza admet lopital Bruno Cheong pou transfere gradielman ver nouvo lopital Flacq. Lindi, le 19 out 2024, apartir 8 er gramatin, nouvo lopital Flacq pou koumans akeyir bann pasian. Minister Lasante ek Bienet pe demann kolaborasion ek konpreansion piblik pandan peryod tranzision. Nouvel deor, eripsion volkan Etna dan Litali finn koz fermtir airport Catane yer, omwin ziska 6 er aswar, inpe dan lasware. Li finn reouver avek bann vol limite. Volkan la ti pe amenn bann niaz lasann ziska 9500 met. Bann lasann la ti pe inpakte lor bann lapis aterisaz de sa airport la. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan pou Moris. Enn antisiklonn pe apros nou rezion par sid-wes. De lot kote, ena enn avertisman fort houle ki pou anviger pou Moris ek Rodrig apartir 4 er dimatin demin. Previzion pou prosin 24 er demin, pou ena enn ti lapli dan lest, dan lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi lest a 15 kilomet par er avek bann rafal ziska 60 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif avek bann laoul a 2 met 50 a 4 met. Bann sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare ot pou aswar a 22 er 51 ek demin a midi 18. Mare bas pou demin, li pou a 5 er 41 dimatin. Soley pou leve demin a 6 er 30. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv zournal televize 7 er 30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaine MBC.